Zato pozdravljam, pozivam i molim gospodina doktora Muhameda Filipovića da se obrati Skupštini. Draga braćo i sestre Srbi, veoma mi je drago da mogu da vas pozdravim u svoje lično ime i u ime organizacije koju predstavljam. Drago mi je da nakon 50-ak godina mogu da vam se obratim vašim pravim imenom. Da vas u tom imenu pozdravim. Mi smo bili radni ljudi, građani, ili ovi ili oni, a naša imena istorijska, ona koja su nam davala životne tokove, da prebrodimo različite sile i haribde naše historije, nisu bila legalna i nisu se mogla u političkom i javnom životu opticati. Nadamo se da je tome kraj i ja sam izričito i izrazito sretan što vas tako mogu pozdraviti. Želim da vam kažem i to, da je nama svima na neki način pao kamen sa srca. Da se srpski narod u Bosni i Hercegovini odlučio da formira i izrazi svoju političku volju na način kako to proističe iz prirode i njegove istorije. Budite uvjereni da ćemo mi znati poštovati tu vašu volju i da među nama neće biti antisrpstva. Nisu nam to ostavili u nasljeđe naši preci. Ne bih želio sada govoriti o brojnim primjerima međusobnog poštovanja i uvažavanja. Ali nam ono što je nesumnjivo, a to je da smo ljudi koji istoga tvorca, da smo ljudi istoga jezika, da smo ljudi na istoj zemlji, sa zajedničkom budućnošću, nalaže da se međusobno sporazumijamo, volimo, uvažavamo i čuvamo međusobno. Da čuvamo ovu zajedničku Bosnu i Hercegovinu i zajedničku Jugoslaviju. I u to ime ja vas pozdravljam i želim vam, čestitajući vam sretan početak na ovaj dan, želim vam još bolji nastavak. Sretan! Zahvaljujem se gospodinu Filipoviću i smatram da će i srpski narod uvijek cijeniti i voljeti svog komšiju i susjeda kao svog brata. Molim gospodina doktora Dragoljuba Mićunovića, predsjednika Demokratske stranke iz Beograda, da se obrati Skupštini. Dame i gospodo, dragi prijatelji demokratije, donosim vam pozdrave iz Srbije. Pre 8 mjeseci osnovana je Demokratska stranka koja sada već ima desetine hiljada članova i odbore u svim gradovima Srbije. Mi u međuvremenu nismo mogli imati radosniju vest, nego da se pored naše sestrinske stranke, Srpske demokratske stranke iz Hrvatske, oformljuje i Srpska demokratska stranka u Bosni i Hercegovini. To svedoči o demokratskom potencijalu srpskog naroda, rekao bih češki način
i Jugoslavija preobrati u demokratsku zemlju i stane uz rame demokratskih evropskih naroda. Stari rimski stoici su imali jednu poslovicu koja glasi: Kao dete preživio sam sve strahote Drugog svjetskog rata na ovim prostorima. Bežanje u pokoj najbližih članova porodice, pljačke, torture i ponižavanja. Na veliku žalost, torture i ponižavanja srpskog naroda nisu prestale ni danas. Posle Drugog svjetskog rata siromašnom srpskom seljaku i radniku u Bosni i Hercegovini natrojena je hipoteka srpskog, velikosrpskog hegemonizma, nacionalizma i četništva. A sve u cilju da mu se zabrani pomisao o ustaškom genocidu nad srpskim narodom. Malobrojni srpski intelektualci i srpski pravoslavni sveštenici koji su sticajem okolnosti izbjegli ustaški nož, a nisu svesrdno i svedočno prihvatili novu vlast, bili su hapšeni, proganjani i osuđivani na dugogodišnje robije. Za ovih 45 godina svako pominjanje srpstva i pravoslavne vere proglašavano je velikosrpskim nacionalizmom i šovinizmom i drastično kažnjavano. U ovom mračnom periodu srpskom narodu je Srpska demokratska stranka Bosne i Hercegovine. Doktora Milana Vujnovića, predsjednika mjesnog odbora Srpske demokratske stranke iz Zagreba. Ne bih vas pozdravio jedan put, ja bih vas pozdravio bar 10 puta. Pozdravio bih vas bar sa 10 naslova. Pozdravljam vas ispred mjesnog odbora Srpske demokratske stranke u Zagrebu. Pozdravljam vas kao dobrovoljac za predsjednika mjesnog odbora Srpske demokratske stranke u Zagrebu. Pozdravljam vas kao jugoslavenski i opće ili opšte svjetski Srbi. Pozdravljam vas kao čovjek koji voli sve narode ovog svijeta. Pozdravljam vas i kao čovjek i Srbin koji ne dozvoli da se gazi. Pozdravljam vas kao stanovnik ili potomak sela u kojemu su ustaše od 2140 stanovnika ubile, zaklale i masakrirale 1770. Tih 1770 mojih djedova, braće, stričeva, prijatelja i znanaca, sve ih znam, iako mnoge nisam upoznao. Da ih sve stavimo u jamu Jazovku, ne bi stali, ja bi iz nje virio van.
Pozdravljam vas kao otac 3 sina koja su dobila imena po sinovima starine Novaka koji je tu šetao po gori Romani. Romaniju goru obiknuo kao svoje dvore. Pozdravljam cijelo Sarajevo i sjećam se vašeg velikog režisera Emira Kusturice. Mi u Hrvatskoj, Srbi u Hrvatskoj ne žele dom za vješanje. Mislim da ni Srbi u Bosni i Hercegovini ne žele dom za vješanje. Ja sam došao jučer, putovao sam cijelu noć i jutro sam došao avionom da bi ponovo se mogli vratiti u moju Liku, da osnujemo Srpsku demokratsku stranku u selu Založnica. Nisam spavao cijelu noć i umor mi ne da lažem. Dovezli su me 2 mlada pilota iz HDZ-a. Imao sam u njih povjerenja jer sam rekao 2 njihova, 1 naš. Pokojni Mile, bio još prije Prvog svjetskog rata drvosječa i guslar narodni. Naučio me na pamet naše narodne pjesme i naše narodne poslovice. Onda sam pomislio, kad su me birali u Zagrebu, odnosno kad sam sam se predložio jer se drugi bojali od nas 7, a vas ovdje ima puno više. Ne daj Bože brojati. Sjetio sam se 2 narodne poslovice. Prve koje sam se sjetio bila je junakova majka najprije zakuka. Demokratske stranke iz Beograda će se obratiti. Gospođe i gospodo, dragi zemljaci, gospođe i gospodo, neka mi bude dozvoljeno još jednom da u ovom času, kao i cijeli vaš skup, pozdravim ispred Demokratske stranke iz Beograda. Ja bih htio govoriti problemski o 3 stvari i zamolio bih vašu pažnju, koja je, bojim se i zbog dužine već odigravanja ovog skupa na izmak. Svim prijateljima demokratije u zemlji koja je baš zbog toga što nije imala demokratije za gotovo pola stoljeća i došla u jednu od svojih najrazornijih kriza otkako se zna za nju i otkako ona sama sebe pamti, moga biti posebno drago kada još se osniva jedna ili jedna od mnogih demokratskih
političkih stranaka u ovoj zemlji. To mislim da... Ovo je moj. Slušao njegov glas i vidio sam da to govori iskreno i toplo. Ja nisam pripremio nikakav govor, a nemamo ni vremena da ga pripremamo. Mnogo smo tog vremena izgubili, mnogo smo uprazno govorili i evo dokle smo došli. Ja sam poeta i cijelu noć sam sanjao o tome da vam govorim jednu pjesmu. Ta pjesma se zove Srbija. Zbog te pjesme nekad je bilo frtutne u ovome gradu. Ona je ipak objavljena. Ovaj skup, a je Srpsko prosvetno kulturno društvo prosveta, inicirali su pjesnici. Umjesto da ga iniciraju političari, oni danas roštiljaju po svojim sumarcima i vikendicama i pustili su nas da budemo ovdje s vama, a pisci su uvijek bili sa svojim narodom. Vjerujem i radujem se da će ovaj današnji naš skup uspjeti. Nema više straha, nema više lažnog bratstva i jedinstva. Reci da si Srbin, reci da si musliman, reci da si Hrvat, reci što hoćeš. Musliman će te razumjeti, Srbin će te razumjeti, Hrvat će te razumjeti. Mi se nismo ovdje danas iskupili da plašimo Hrvate i muslimane, a još manje da se mi od njih plašimo. Naćemo mi zajedničke mostove i mi ćemo znati da se u ovoj našoj Bosni i Hercegovini s njima sporazumijemo i zajednički delimo nevolje i dobro kao što smo to i do sada. Stotine hiljada Srba je uložilo svoje živote u stvaranje druge Jugoslavije. Ta druga kakva je bila znamo. I kada smo očekivali da dolazi lijepa, srećna, slobodna, demokratska treća Jugoslavija, da liberalizam, demokratija postaje sastavni dio čovjeka, na tom trećom našom sadašnjom Jugoslavijom nadvili su se tamni oblaci raspada. Srpska demokratska stranka, zajedno sa svim strankama u Bosni i Hercegovini, sa svim narodima, ima istorijsku ulogu da čuva tu Jugoslaviju, da je ne date jer rezervne nemamo. Hvala. Zahvaljujemo se gospodinu Postojiću. Gospodin Marković Milutin je priložio pozdravnu riječ. Pozivamo gospodina Anđelka Vuletića. Anđelko Vuletić je ovdje posljednji, jer Anđelko Vuletić
je ovdje u svoje lično ime i dopustite da kaže upravo tako u svoje vlastito ime 3 riječi. Prva riječ, riječ pozdrava. Želim da sve ono što ste zacrtali u vašem programu bude ostvareno, a pogotovo saradnja sa drugim demokratskim strankama i strankama drugih naroda u Bosni i Hercegovini sa kojima živite i u Jugoslaviji. Ima nešto u meni što se opire da kažem, dame i gospodo, jer mi to još izgleda demokratski i daleko od nas. A ima nešto također što me izaziva na smijeh kada kažem drugarice i drugovi. Dopustite mi da kažem, dragi moji, i da stavim 3 tačke, pa onda dodam prijatelji, kolege, drugovi, susjedi, komšije i tako dalje, jer sam ja i ovdje došao isključivo kao drug, kao kolega, kao prijatelj mojih kolega iz inicijativnog odbora i reći ću još, dakle, tu riječ pozdrava, riječ tuge, jer nisam vjerovao gotovo do ovog časa, dok nisam čuo tolike ispovijesti, da smo mi zaista skoro pola stoljeća bacili u ponor. To je ta riječ tuge i žaljenja. I riječ na koju ja opet lično tvrdim da imam pravo, to je riječ sanjarije. Budući Hrvatom po rođenju, a Jugoslavenom i Evropljaninom po orijentaciji, ja moram priznati ovdje da ja mnogo ne ljubim nacionalna zatvaranja, nacionalna suživljavanja, ali ne po nekom boljševičkom uvjerenju, jer to nikada nisam ni bio, nego zato što sam uvijek bio poklonik Tina Ujevića, kome je uzak ovaj platni globus. Želio bi još dalje. Dakle, ja imam pravo da vam kažem da očekujem, da sanjarim dan kad će nakon dugog vremena, nakon plodnih decenija doći vrijeme da će ove nacionalne stranke, kojima mi sada moramo da pribjegnemo jer je to put demokracije, biti nadiđene i da ćemo se onda sliti u jedno tijelo, u jednu zajednicu gdje uopće se nećemo na taj način razaznavati. Dame i gospodo, u ime Stranke za demokratiju i pravnu državu Nevesinja, u ime cijele istočne Hercegovine, Ljubinja, Trebinja, Bileće, Gacka, Kalinovika, bolje reći Uloga, pozdravljam sve prisutne i želim uspješan rad ove stranke. Dolazim iz Slobodarskog Nevesinja, koje je, slijedeći tradicionalne svoje tekovine, ima godina dana objavila rat birokratiji Nevesinja, Bosne i Hercegovine i Jugoslavije. U boj krenuli smo uz pomoć intelektualaca iz redova radnika, seljaka, službenika i nešto vrlo malo školovanih ljudi. To me posebno ljutilo što su zatajili intelektualci iz reda školovaca, ali danas kad vidim ovaj skup i kad vidim da se probudila vrhunska inteligencija, to mi ulijeva povjerenje u ovo što radimo. Mogu da vas obavijestim da smo mi spremno dočekali ovaj skup. Ne samo Nevesinci, već i ljudi u istočnoj Hercegovini. Jer već do sada mi smo na tome području formirali inicijativne odbore
za ovu stranku. Također, kad smo mi formirali našu stranku i kad smo odlučivali se za ime, tada zakonske odredbe nisu dozvoljavale da stavimo svoj predznak, pa smo birali dva najsnažnija pravna izraza za demokratiju i pravnu državu. A te dvije riječi govore o ciljevima stranke. A samo mjesto odakle potiče govori ko smo i što smo. Zbog toga što je sada dato tumačenje da je taj zakon bio protivustavan i da je dozvoljeno da se stavi predznak nacionalni, moji ljudi sa područja cijele regije izjasnili su se da žele zajednički da se okupimo u jedinstvenoj Srpskoj demokratskoj stranci Bosne i Hercegovine i da složno nastavimo borbu protiv birokratskih krugova i protiv nemorala svake vrste. Ne želim da iznosim programe i da ponavljam prethodnike, jer su oduzeli mi dosta onoga što sam i ja želio kazati. Samo mogu da kažem da uvažavamo sve demokratske metode koje je zacrtala ova stranka i želimo da što prije riješimo se jednoumlja i da zaživi pravna država. Neka živi demokratska stranka Bosne i Hercegovine. Hvala. Da ste se naslušali pametne riječi i meni vrlo teško poslije takvih govornika, takvih misli da nastojim da vam kažem nešto što do sad niste čuli. Međutim, nastojat ću da prenesem ono što smatram da tišti narod Bosanske krajine i Srbe Bosanske krajine. Da su dobra vremena, da su normalna vremena. Danas, pred izbore, govorilo bi se o ekonomskim mukama, o ekonomskim problemima, jer su nam komunisti ostavili u nasljeđe da rešavamo prosječnu zaradu ispod $1, što je najniža u svijetu skoro. 1,5 milion nezaposlenih, sa težnjom na uvećanje od 2 do 2,5 miliona kad se zatvore ove fabrike. 700.000 beskućnika bez stana. 60% Jugoslovena živi ispod egzistent minimuma. 1,5 miliona do 2 miliona ljudi dnevno obija ambulanti i bolnice. 900.000 invalida rada. Fabrike pred stečajem, dugo $30 milijardi, haos u poljoprivredi. Ali su nam je ostavili jedan ne baš tako neznatan sloj sockomunističkih bogataša koji su se raznim marifetlucima, a nekad i trskom i otvorenom pljačkom dobro obogatili. Međutim, naš narod sada nije ništa to toliko uzdrmalo koliko nesigurnost opstanka ove zemlje. Dilema da li konfederacija ili federacija za srpski narod je sudbonosna. Za Srbe je to pitanje biti ili ne biti, opstati ili ne opstati. Konfederativno rasturanje Jugoslavije znači i razbijanje srpskog naroda na nekoliko država sa dobrim izgledima da u nekim od njih budemo građani drugog reda i da vremenom budemo asimilirani i da nestanemo. Ja ću biti vrlo kratak, znam da ste umorni. Zato smatram
da pred Srpskom demokratskom strankom se postavlja osnovni zadatak da uveri braću Hrvate i muslimane da ukoliko Srbima nije dobro, da nikome neće biti dobro. I da ukoliko se izdrži na tome da konfederativno uređenje se provede, Srbima preostaje samo rješenje da žive na svojoj teritoriji sasvim drugčijom nego što je danas, koja će obuhvatiti sve zemlje gdje Srbi žive. I nećemo da budemo ni pravoslavno pučanstvo, i nećemo da idemo, da nam ljudi nutkaju da idemo preko Drine, da idemo u rezervat, jer mi nismo indijanci, ne treba nam rezervata, mi ćemo ostati tamo gdje smo i bit ćemo svoji na svom. Ne pristajemo ni na kakve se obeće. Ako neko bude htio silom da nas ubedi da je to dobro za nas, mislim da će biti silom dočkan, vruće dočkan i vruće ispraćan. Zato mislim da će svi narodi u Bosni pa i u Jugoslaviji shvatiti da samo zajedničko dobro je dobro za sve. I da će shvatiti da u federativnoj Bosni ovakvih granica kako jeste mogu živjeti i Srbi, i Hrvati, i muslimani, a konfederativno neće živjeti nikom. Jer i nikog onda nema mjesta, jer će sve potonuti u krv i oganj. Zato smatram da Srpska demokratska stranka može biti upravo činioc povezivanja sviju i da zajedno sa Strankom demokratske akcije imao svoju naciju, svoje pravoslavnu vjeru, svoju civilizaciju koja je još ne prevaziđena, niti se može prevazići. Zapadna Evropa je bila poludivlja i polupismena. Dolaskom Turaka na Balkan i tragičnom bitkom na Kosovu 1389. godine Srbi gube svoju samostalnost, ali ih je vjera, pravoslavna civilizacijska kultura očuvala i sačuvala tokom 5 vijekova ropstva. Srpski narod je bio i ostao štit Evrope, branitelj hrišćanske Evrope od pan-islamizma i džihada. Nažalost, ta ista Evropa je postala glavni neprijatelj srpskog naroda. Srpske vjere i svetosavlja. Da je to tačno, svjedoče i 2 svjetska rata gdje je srpski narod izgubio 2/3 svog naroda braneći svoju zemlju, svoju vjeru, svoju čast, svoje svetosavlje. Austro-Ugarska monarhija u Prvom svjetskom ratu sa Vatikanom na čelu je izvršila genocid nad srpskim narodom ovdje u Bosni i Hercegovini. Srpski sinovi su nosili nasilno odvođeni u Austro-Ugarsku vojsku gdje su stavljani u prve redove protiv svoje braće Srba da se bore. Srpski prvaci su na varvarski način ubijani, srpske majke silovane. Sve je to bilo eksperiment za zlodela koja će izaći na video tek u Drugom svjetskom ratu. Drugi svjetski rat je u istoriji srpskog naroda najviše zla naneo srpskom narodu. Srpski narod je doživeo najveće izdajstvo u svom sopstvenom narodu zahvaljujući srpskim komunistima, izdajnicima koji su dozvolili da ih Kominterna i Josip Broz okrene protiv svog sopstvenog naroda. Dva najveća neprijatelja srpskog naroda, Vatikan i Kominterna, su se združili protiv srpskog naroda. S jedne strane Josip Broz, desna ruka Kominterne, s druge strane Stepinac i Pavelić, desna ruka Vatikana. Upropastili su srpski narod, dušu su mu uništili. Što nisu stigli tokom rata da unište, to je Josip Broz, Kardelj i Brakavić podušli posle rata. Da je to tačno,
moj srpski narod osjeća i vidi strahote Drugog svjetskog rata i posle ratne izgradnje i dan danas. Na terenima Bosne i Hercegovine i Hrvatske su nam svuda crkve porušene i stoje kao strašila, ali istinski svjedoci varvarstva civilizovane Europe, lucidnog Vatikana i pravedne kominterne, po znacima navoda, prema srpskom narodu. Vlast Josipa Broza Kardelja i Bakarića je branila obnove razrušene pravoslavlja, odnosno srpstva, dok nije tako sa rimokatoličkim crkvama i džamijama. Srbin je stvorio ovu zemlju i on će se pitati za njenu sudbinu. Draga pamet, gdje su tu činjenice, gdje su tu dokazi? Koja i čija